kepathu parong ronat ke paprang dun thengji aphan Karbi lo charli asong Bokajan district committee tu matha pen Kechengsi apong all Karbi Anglong volleyball tournament biponsi jangmi poni phaing kora ke thomarni angdung keti pathu pon kedamtang jangmi poni phaing kora hiniar ni pen Kechengsi all Karbi Anglong volleyball tournament hanjang langso lore sarpo pathu aklam along volleyball kapathu pangcheng ponsi jangmi poni phaing kora ke thomarni mesen pen angdung keti pathu pon lo hin atim atumang bong penangan ke pathu chedan pon pen bali pathar team atum ke thek muchora jok ke hayanong e trophy la pen tangka suri throk dhiraj dipusa HPCF chunbang kachrabdun arogya hospital manager atum arideng pensi pipajer ponlo lapen amrajana team atum ingdeng hini anong e trophy la pen tangka suri phli KSABD sar lai chaning leng ardeng pensi pipajer ponlo Volleyball angdung kiti pathu ponalong raju ingleng Karbi lo charli asong BDC amai phupen ke chari ponamai long desoi teron pen alhi pachinia por en pon Aluhi sarpo man ben commandant Hardes Kumar proprietor KK agency Lahorijan Karbi Anglong chetongdun an part aluhi man pen KSABD sar lai chaning leng HPCF chunbang dhiraj dipusa rat cyclem bang Kang Therbe Arogya Hospital abidung atum penchenglok penangan ke pathu anat aning ke hangabang hubang phiatum chetong dunsi volleyball ke pathu angdung kiti mesen pen pachun ponlo Balibathar pen projan terang Karbi Anglong live